Si tú vas iniciando en este oficio, no le hagas caso a las críticas. La raza va a criticarte, pues, porque pues para ellos esto es nada, pues. Hay raza que, pues sí, simplemente se enfocan en eso, pero yo te aconsejo que no te enfoques en los demás. Estos jales no cualquiera se los avienta, no cualquiera. ¿Por qué te voy a decir no cualquiera? Porque les da vergüenza a muchos, o sea, pues a muchos les da vergüenza hacerlo. Pero como a mí no me da vergüenza, pues yo sí los hago.